3 maja bieżącego roku minie 230 lat od uchwalenia Konstytucji 3 maja. O godzinie 10:45 na salę sejmową wszedł sam król Stanisław August Poniatowski. Wówczas chyba nikt nie uwierzyłby, że przejdzie do historii jako ostatni władca Rzeczpospolitej. W październiku 1788 roku zebrał się w Warszawie Sejm zwany Sejmem Czteroletnim albo Wielkim. Zawiązano go w Konfederację Podlaską Marszałków Stanisława Małachowskiego i Kazimierza Nestora Sapiehy. Wielką rolę w zjednywaniu sejmowych zwolenników reform, a zwłaszcza w urabianiu opinii publicznej, odegrały pisma Stanisława Staszica oraz publicystyka Ugona Kołłątaja i działaczy skupionych wokół tzw. Późnicy Kołłątajowskiej. Największe postanowienia zapadły wiosną 1791 roku pod nieobecność dużej liczby posłów opozycji. Pozostali wyjechali do domów na Wielkanoc. 3 maja uchwalono ustawę rządową zmieniającą ustrój Rzeczpospolitej. Przeszła ona do historii pod nazwą Konstytucji 3 maja. Była ona pierwszą w Europie, drugą na świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Sformułowaną na piśmie ustawą zasadniczą. Polskie dzieci, powitajcie znów moje dzieci, co zmienionych lat oddali na powracającej fali. Idzie ku nam znów radosny dzień promiennej polskiej wiosny. Niepamiętny, o niu sławny, choć w przyszłości tak zdolnej. Wiekopomny maju trzeci, polskie ci witają dzieci. 3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powita. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaił się też pieśń kwiecie, łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny, zgodny górę z ludźmi rozśpiewa. Rozpłynęła się już pieśń radosna, głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznica, pamiętny 3 maju. Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica pięknych myśli tym, co dawno przeminęli, tym, co się pojawili. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz w przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemności jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość polskie stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy. Cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy. Nauczmy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się nam może tylko tu, w złocistym lipcu czy w zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień na
Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego w całym świecie jak własny dzień. Promieniem wiosennej tęczy, gdy czarny chmur wiatr przegnał, nadaje telegram serdeczny, ogromnie serdeczny telegram. P jak piasek na zowsze, o jak ojczysty dom. L jak listki na wiosnę, gdy śpiewa pierwszy ptak. S jak Szczecin piastowski, K jak karpacki grzbiet, a jak aromat wiosny, gdy Wisły słońce. Konstytucja 3 maja była dowodem, że Polska weszła na drogę postępu i reform, że Polacy sami znaleźli siły do wydobycia kraju z upadku. Stanowiła wyraz gorącego patriotyzmu i miłowania do wolności.